Ruza rakíyore gibot goijjé, ruza óibo né? Mato na. Honókiye ruza rakíyore zodi gibot goríle ruza óibo né? Mato na. Noóibo hoitó nosár, óibo hoitó nosár, ekkáne nohoódde. Óibo né? Ói zaiboi. Ruza ói zaiboi. Kintu manúic íbar ruza ful ói zaiboi, fári zaiboi. Keén? Ki goillé duniya ar akérator maze nejat fa zaibo? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún sual gorédde, ki goríle duniya ar akérator maze nejat fa zaibo? Ya Rosulullah, ekka dahái do na. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame maikor awaz zeddúr zar, mahála ókkole yó gom gorí fúniban. Mahála ókkole bicí goré de jiníc yían, ziyán añí hoitó sair. Tóile Romzanor toiyarir bútor hodún jiníc sára foribó de, éçe bútottún ekkán jiníc óilde gibot goráni. Yián sári diya foribó. Gibot yián bicí boro guná. Yián kobira guná. Etálla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún Hozorot Ukbata ibne Amer rodiyallahu taala anhuye zettót maze sual goijjé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame tinnán jiníc dahái diyé, tinnán jiníc zodi tuñí thaim azi gorí faijjó de óile, Allar nobiye formadde duniyait ó nejat faiba, akérator maze yó nejat faiba. Ekkán dahái dir. Allar nobiye formadde, "أمسك عليك لسانك." Ó Ukbata ibne Amer, ek nomboror maze tuñí tuáñr zubannánore seftir maze rakíba, zubannánore kontrolot rakíba. Tuáñr uore lazem zuban kontrolot rakíba, zubanore seftir maze rakíba. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zuban foilla cúruttún dahái diyé diya. Kiyá? Zuban yiánor dara, zuban yián zodi bála hamor maze bebohár goríle jonnot faibaró acá asé, háraf hamot bebohár goríle jahannamot nizaibaró acá asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zuban yián kiyólla dahái dilo? Ek hádisor maze asé, Allar nobiye formadde, "من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة." Allar nobiye formadde, honó uggwá manúic dunú galor façir mazkáne ze jiníccán asé zuban, ar dunú théngor mazkáne, arek ruwayetor maze asé de, "وما بين فخذيه", dunú ranor mazkáne ze jiníc asé, yiánor zimmadari ze honikka loi farile, Allar nobiye formadde, "أضمن له الجنة", añí íballa buli jonnotor zimmadari loiyum. Subhanallah bihamdi. Tóile zuban hoódde yián ettór ekkán jiníc. Etólla zuban yiánor dara gibot gorá zai. Zuban yián bála zagat bebohár gorá za, ar háraf zagat ó bebohár gorá za. Tóile Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam ek nombor amol dahái dedde, zubannánore seftir maze rakíban. Kiyá? Zuban yiánor dara gibot gorá zai. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, gibot hoódde yián bicí boro guná. Ek hádisor maze asé, hádisor ruwayetor maze ekটু durbolota dahá zaileyó, hádisor maze asé de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "الغيبة أشد من الزنا." Gibot hoódde yián bóle zenar gunáttun bará háraf. Gibot ziyán zubanor dara gorá za. Gibot haré hoó? Gibot hoóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hádis corifor maze dahái der, sahaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkolore Sámne loiyóre hoódde, "أتدرون ما الغيبة؟" Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkolore sámne rake hoódde, "أتدرون ما الغيبة؟" Ó sáhaba keram ókkol, tuáñra gibot háre hoó zano né? Sáhaba keram ókkol beggúne ek awaze hoódde, "قالوا الله ورسوله أعلم." Sáhaba keram ókkole formadde, "Allah de Allar Rosule becók zane. Añára no zani, Allah ar Allar Rosule becók zane." En zettót maze hoilo, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "ذكرك أخاك بما يكره." Tuáñr ar uggwá báiyor en ekkán zikir gorá, en ekkán hotá boyan gorá, ze hotágan boyan goródde óile, e tuáñr musolman bái íbattún otometik nafosondo lage. Allar nobi dahái didde gibot háre hoó, "ذكرك أخاك بما يكره." En ekkán areggwá báiyor, musolman báiyor zikir gorón, hotá boyan gorón. Ze hotágan boyan goródde óile ar uggwá bái íbattún háraf lage, tar nam óilde gibot. Tóile ei hísafe gibot añára ar uggwá báiyor hotá boyan goittó zaiyóre, ar uggwá bái íbattún gom no lagedde óile, gibot hoódde óile, hotá ziyán boyan gorír yían ók hotá yó óit fare, misá hotá yó óit fare. Mesal, uggwá manúic hotát goríyore onor ekkán suri goijjé. Sur goijjé de hotágan zodi aññí sair muá bazarot zaiyóre hoóidde óile, íbattú gom laibo né háraf laibo? Mató na. Háraf laibo. Háraf lager de añsá, añsá hotá né misá hotá yían? Añsá hotá. Tar mani yían hoilé gibot ói zaiboi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún sáhaba keram ólor bútottún ezzon tíyaiyóre hoódde, "يا رسول الله، قيل يا رسول الله، إن كان فيه ما أقول." Aññí hoiyí de hotágan zodi manúicor bútore tákde óile keén óibo? Yáni surore sur hoóidde óile, dhahaitore dhahait hoóidde óile, ettót maze dhahaitottún ar surottún mon háraf ódde óile yíanor nam ki óibo hoó sai? Allar nobittún sual goilló de yá. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "إن كان فيه ما تقول", tui hoiyó de hotágan zodi tuáñr musolman báiyor bútore tákede óile, yáni surore sur hoiyóre ocánti lagedde óile, dhahaitore dhahait hoiyóre ocánti lagedde óile, Allar nobiye formadde, "فقد اغتبته", tui gibot goríla. Yíanor nam gibot. Ar uggwá tíyai, "قيل يا رسول الله، إن لم يكن فيه ما أقول." Ya Rosulallah, aññí hoiyí de hotágan zodi íbar bútore no tákede óile, tar mani tui sur dhaila de kintu manúic sur noó, dhahait dhaila de kintu manúic dhahait noó de óile, cutka dhaila manúic zodi cutka noó de óile, ettót maze keén óibo? Allar nobiye formadde, "إن لم يكن فيه ما تقول." Tui hoiyó de hotágan zodi manúic íbar bútore no tákede óile, Allar nobiye formadde, "فقد بهته", tui ekkán íballa buhtan goríla. Ekkán ki goríla? Buhtan goríla. Tóile ar uggwá báiyor ekkán zikir goríle, honókkán hotá boyan goríle, bái íbattún háraf lagile nobiye hoóilde yíanor nam gibot. Zodi hotá hoóiyo de yían íbar bútore tákiyó cánti lagedde óile tar nam gibot, no tákiyó cánti lagedde óile tar nam ki hoiyé bái? Buhtan hoiyé. Ebar añárattú buzá foredde, gibot goríle kobira guná hoón, buhtan gorédde óile kobira guná hoón. En hoi zodi honókiye sual gorédde óile Allama Shabbir Ahmad hafizahullahu taala Maaribut Tulaba hoiyóre uggwá kitab asé, íbar maze lekédde hoóde gibot goríle ekkán kobira guná. Gibot goríle hoón kobira guná? Ekkán. Buhtan gorédde óile diyán kobira guná. Gibot goríle ekkán kobira guná. Kiyólla? En hoi honókiye sual gorédde óile hoóde gibot goillé ekkán kobira guná de. Tuñí surore sur dhaki ocánti lagedde óile yián óilde hók hotá, dhahaitore dhahait dhaki ocánti lagedde óile yián hók hotá. Hók hotá hoilé guná asé né? No mato wa. Hók hotá hoilé guná asé né? Nái. Tobe kobira guná kiyólla óilo? En hoi zodi honókiye sual gorédde óile tare juab diban de. Hoóde hók hotá hoileyó manúic íbar izzot dóngco óiye, etolla ekkán kobira guná. Monzur Mazir bollok ot maide uggúa maincé ekkán sur goijjé, cendhar sur goijjé deri. E bollokor gune zane de, sair muar gune zanil né? No zane. Yiántun zaiyóre zodi folanar fua folanaye añárar mosjidottún maltini cendhar eddur sur goijjé hoódde óile, manúiccúar ekkán izzot dóngco óiye de etolla buliyóre ekkán kobira guná. Ar noóile gibot hoódde yián hók hotá de etolla guná no accíl. Tóile gibot or maide kobira guná ódde kiyólla? Izzot dóngco goijjé de. Buhtan or maide diyan kobira guná kiyólla óilo? Hoóde buhtan goríyore ar uggúa musolman báiyottún hóraf laiggé de kiyólla hoi faróni? Tuñí ze ekkán tare tuhumot lagaila, tuñí ze ekkán buhtan goríla, íbar bútore honó dóronor endilla honó hásolot nái. Suri nogorí sur dhakila, yar baade dhahati nogorí dhahat dhakila, bodmaci nogorí bodmac dhaikkó de óile, misá hotá hoiyó de yiánolla buli ek nomboror kobira guná. Noóiyoré hoiyó de yá ekkán kobira guná yiánolla óiye. Dui nombor or maide ók noók somazor maide manúic íbar bútore hásolot yián tákok goi otóba no tákok goi, izzot tán dóngco óiye né náki no óiye? Mató na, óiye né? Tákok goi no tákok goi, maincé no buzé, cendhar suráiya iyér en hoó na náki no hoór, otóso íte sur no goré yá. Etolla buliyóre izzot dóngco óiye de yiánolla ekkán kobira guná, misá hotá hoiyé de yiánolla aró ekkán kobira guná. Tar mani buhtan gorédde óile manúic íballa diyan kobira guná. Tóile gibot goillé hoán kobira guná? Mató na. Diyan, diyan, oto hái félaiyi. Ekkán, buhtan goillé ka? Diyan. Yá hotá buzá faijjí né? Ei hísafe Allar nobiye formadde, "Amsik alaika lisanaka", ó Ukbata ibni Amer. Duniya ar ahérator maide cánti faito mone saádde óile, najat zodi faito mone saádde óile, ek nomboror maide zuban nan sefti rakiban. E hotálla buli samne Romzanor maide hás goríyore zuban nan kontrol raiba. Honókiya ruza rakíyore gibot goijjé, ruza óibo na? Mató na. Honókiya ruza rakíyore zodi gibot goríle ruza óibo na? Mató na. Noóibo hoitó nosár, óibo hoitó nosár, ekkána no hoódde. Óibo na? Ói zaiboi. Ruza ói zaiboi. Kintu manúic íbar ruza ful ói zaiboi, fári zaiboi. Keén? Musolmanor jamaat ól, ruza hoóde tinnán jinícottún basi táka, niyotor sáte tinnán jinícottún basi tákile ruza ói zai. Ek nomboror maide hoónottún basi táiba, dui nomboror maide fiyonottún basi táiba, tin nomboror maide monor cáhida furon gorónottún basi táiba. Al-imsaku anil akli wash shurbi wal jima'. Tinnán jinícottún basi táikko de óile suba sadekottún óite loiyóre niyot gorí, belgole foijjonto tinnán jinícottún basi táikko de óile córiyot mutabek tuáñlla buli íba ruza ói za. Ruza ói zaiboi. Gibot no gorón ekkán asé na? No mate. Tobe honókiya gibot goijjé de óile manúic íba kiyamotor maçor maide Allah pak Porwardigar alome ze ruzar suwab dibo, ruza raikké de suwab fonor maide manúic íbar suwab homi zagói. Ruzar suwab ki zaiboi? Homi zaiboi. Zemon musolmanor jamaat ól, honó uggúa maincóttun zodi ekkán azari táke de óile, azarigán zodi kuna fura ódde óile honó duainna loibo na hon sai? Kuna fura azari honókiya lo na? Azari asé na? Mató na? Asé. Duainna lor na? No lor. Honó duainna no lodde óileyo, kintu lode uggúa fati asé na náki nái? Asé. Íba hon? Fáça tiya biyari. Fáça tiya biyarire zodi kuna fura azari dedde óile loibo na náki no loibo bái? loibo. Loibo de asá ful dam dibo né náki ordók dibo hoó sai? Hoddúr dibo? Ordók dibo de. Kiyá ki furi giyói? Kúna furi giyé goi. Kúna fura azari zen niki, azari asé buli hoó zai, kintu ful dam no fai, azari tákiyóre yó ful dam no fai. Romzanor maze ruza rakí baade zodi honókiye gibot goijjé de óile, manúic íbar ruza yó ói zaibo de asá ful sóab manúic íba no faibo. Ful sóab no faibo. Ei hísabe Romzanor maze gibot goille gom óibo náki no goille gom óibo? Yahá tok ke manúic ókkol hodúne gibot goitte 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 thuala uddá baki no rakíbo. Ekkán sóab uddá no faibo de manúic táibo, gibot beci gorí félaiye diya. Etolla gibotottún basi táile gom óibo né? Gom óibo. Gibotottún basi tákiban. Zuban zaga mozin bebohár goijjó, tuáñlla hamot aibó. Zuban lari sari bebohár goijjó, bec kom goijjó de óile, kiyamotor maçor maze zubanor dara dara háibo. Yá eçé azan dedde yá. Amate ka, azan galottú der náki ar honikkattú der? Galottú der de. Azan doinne dara háibo kiyamotor maçot. Namate wa. Azan doinne dara háibo de hoidde yá. Eçé kemfor azan doinne dara háibo. Kiyólla hoi faro na? Thaim no óite azan dedde. Óine náki no ói? Ín onora hoi faron na? Asóror tór maze azan di féledde 4ta baze. Hota baze? 4ta baze. Wokto golodde 4ta 11 minitot. Wokto hotunot? 4ta 11 minitor maze wokto golodde, manúic íba azan di féledde hota baze? 4ta baze. Tóile azan don mani azan de dibare ki hoó? Muazzin. Azan de dibare ki hoó? Muazzin. Muazzin mani ki? Mu'linun, elan goróinna. Muazzin mani ki bola? Elan goróinna. Íba kiyór elan goijjé de? Mato na. Namazor wokto óiye hoiyóre ki goijjé de? Elan goijjé de. Accá, 4ta 11 minitot zodi wokto golodde óile, honó uggwá muazzine zodi 4ta baze azan diyé de óile, asóror wokto óiye hoiyóre, hotá óde óde óiye né náki misá óiye? Misá óiye, íba yó dara háibo. Kiyamotor maçot íba yó dara háibo. Ehón na asóror tór maze azan dedde, thík asé, namaz san kintu kiyór maze zaiyóre foror goi, woktor bútore zaiyóre foror goi, alhamdulillah. Kintu Romzanor maze hodún maincé kengóri hotá yián hoitó saidde. Romzanor maze hodún maincé hána háibar thaim céc ói giyé goi, onora hána bondó gorí félo. Eén hoóino tóra azan diya cúru goijjé. Asé né náki nái? Ar hodúne góri tóri no sai, ene kiyas gorí ore hoi féle. Ene hoiyé mottor honó dhagottú hoiyé né ki azan diya cúru goijjé. Otoso kelendaror maze thaim céc ói baade 5 minit foijjonto otóba 4 minit foijjonto mockuk cómoi asé. Yar baade azan. Uggwá cóndozonok uggwá cómoi asé. Íba onor bec kom óit fare en hoiyóre kagottú gorí hána bondó gorí félto hoiyé de. Honó uggwá manúic zodi onor háite háite 5 minit cómoi asé, 5 minitor maze honó boitta uggwá maincé dui ek gorac bát háiyóre ruza rakí faribó né náki no faribó? Íbar azan donor harone manúic íba hái faijjé né? Etolla azan nar ekká thaim mozin dile gom óibo náki bethaimma dile gom óibo? Ehónor maze diya gaire Romzanor maze asórottú dedde azan ek aza, bethaimma dedde. Ar fójoror maze yó bethaimma der azan. Etolla añára zuban thík asé, azan di farir thík asé, azan dite zaiyóre nize wokto no sinile, thaim thigel nize no sinile, kelendar nize no sinile, zane de, sine de, uzur ziba asé eçe, imam sáheb ziba asé, íbar loi foramorco goríyore azan dibolla buli añí beggúnore onurud goríyum. Kiyá? Bethaimma azan donor dara beca beci fosad ókkol sristi ór. Edin na, 4ta baze azan cúru goijjé, 4ta no bazite cúru goijjé. Ar hodún maikot elan gorér, kene tuáñra fol ói giyói niki, aijja asórottú no. Hodún elan gorér, hodún azan der. Óto de diya asé. Ye foittún der de diya. Asórottú no óite di féledde azan. Ei hísabe zuban sefti rakíban, zubanore zaga mozin bebohár goríle, Allar nobiye formadde, kiyamotor maçot ar duniyair maze najat faiba. Ek nomboror maze Allar nobiye hoódde, "أمسك عليك لسانك", zubanore seftir maze rakíban. Yar baade azan dedde eçe yó cúddo cúddo. Namate honó awam, guccá ói faribán de, onora hók hotá hoóde to hoi féla foribó keén? Honó awam báiyain zetará azan de, honó din uzur tarár dháke zaiyóre hoiyé de táibo né, "Uzur, añí azan di din ekká sóiyi ónno soóna. Añár azan ekká cúddo gorí dibálla, ekká cúddo gorí cíkai doóna." Honó kiyé hoiyé de táibo né? Ene muazzin buli hoi, eçé to muazzin thík goijjé nái, zar bototte zedde, ze agottú zai faijjé te, ar honikka aibó buli taratari ene maikko sári diya cúru goijjé azan. Asé né náki nái? Uzur tarár loi ekkán gorí foramorco gorí, na bóle añár gón ekká ónne, keén gorí de? أشهد أن لا إله إلا الله. Ín ki azan dila na? Ibá cá niki? Uzur, tará to ekká buzái zale, ere cúddo gorí diya na nái. Nize búl azan de diya nize hoi no fare. Etolla añí kemfot zeddúr risarc gorí sailam, betaimma azan diyan ekká no failam, yar baade zaiyóre ocúddo azan diyan to 99%, 99% awam báiyain de azan ocúddo de. Ekká cúddo goríyore cíki loiyo na. Kamat hoó de saiyó na. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. Marer de. Ere yar agottú حي على الصلاة، حي على الصلاة hon foronne fuainde goi hoiyé de óibo. Yar baade ó حي على الصلاة foijjé de ó. قد قامت الصلاة ere yó ti mari di, ibá to tu. Ture ki mari félaiye? Ti mari di félaiye de, fáil moful in to hono no zune. Undu agor gori ti ke foijjé ere ti forot de. Ekká cúddo gorí honikkattú buzáile cúddo ónne, e buzáile bar moto manúic nái. Allah báiyaindóre sóhi buz dan gorouk, boro gorí hoó amin. Etolla ek nombor ot maze duniya ar ahérator najat faibolla ki hoilo Allar nobiye? Zubanore seftir rakiba, zaga mozin Allah ziyántun bebohár goitto hoó yíantu bebohár goribo, ziyántu sef rakito hoó yíantu sef rakiba, ek nombor amol. Dui nombor ot maze Allar nobiye formadde, "وليسعك بيتك", beci beci góror maze cómoi háçaiba. Namazor thaim óile namaz san fori, baire hono ham hozzo no táke de óile góror maze cómoi háçaiba. Kiyá? Rasta gáñça neelile suk gunáttu basi fare na? No mate. Yahá tok ke zubanottú basi no fare, manúic uggwá lof faiyó, ene gafal sorabor maze gibot sibot hái tore naki no? Etolla górot beci cómoi háçaiba. Tin nombor ot maze Allar nobiye formadde, "وابك على خطيئتك", gorí félaiye de zin búl asé, zin guná hata asé, ínottún ekká hañdar hañda goríyore touba gorí félaiba. E tinnán amol goródde óile Allar nobiye formadde duniya ar ahérator maze nejat faibo. Hozorot Ukbata bin Amer rodiyallahu taala anhuye e amol yíannan fúni sáhaba keram ókkol beggúnore zanai di, yar baade e foijjonto añára zetará tuta futa ummot ókkol así, beggún foijjonto foóñsai di saippa. Añára zodi amol gorídde óile Allah pak porwardegar alome duniya ar ahérator maze nejat dit fare. Allah pak porwardegar alome añára fottek zonore e tinnán amolore nizor mariddat hoóri dóriyore amol gorí faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoó amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.